आज देखो ख्वा निन्यु को कुबुना नि you basic English grammar lessons to mama sovato jangung ne to mane ni basic level ngama po the beginners view ngawa grunye sida sana ni skip yi jangung ne ma sida sana jizu moli so wa tsu ile lesson ma ti ko nyu ba de so wa de ni no view na ni grammar basic ti fuma de ni shalango bingwa ma de jang ne no view jigu jwa de so je lango bingulo tang grunye vuto ko je mo ko chori di lesson na na sni so wa tsu be no li di ni shang ang ne我不得就有这说啊，可是这是你速度一两年，我阿米米还装阿米呐，但是他妈的丢哩，这个他妈我呢，有就是是的嘛，我过年，我阿米你妈妈姐姐啊，可速速度一两年，grammar 他妈个呢，啊可的，米有些啊嘛，什么道些啊呢，过年一副。听你过一副的嘛，我你有速度呢呢 ，lesson 题我忘呢，数据题别当我呢，数据题过有速度呢，你还是数来别的呢。Consonant 嘛是呢 vowels 就的妈妈的数量呢 consonants 嘛呢你要是得别 vowels 别的你要是得别别的呢 consonant 嘛呢你八组别我呢用过就呢八组呢我的 vowels 嘛呢你八组个样我呢我嘛呢八组别我用过就我的 there are 26 letters in the English alphabet 我分过 ABCD 组嘛只呢你吃出组我的就是啊我呗ada chu zu ma ko jo pa zu be do ma ne tu ne di fuma ka yang nga ne di fuma di tu ni ma yu nyen ybc dia jisu yu ku da ma pu dong ne ma ne ni consonant ole bish ka yang nga ko jo tu se di fu ge ha di fuma ne ni ma zu ka yang nga ba ma zu wa ji man chu zu ma ko jo be ta ne ni ani zu ka ya be deng wa zu there are 5 vowels ne vowels ma ne ni wa zu ju shi and one special vowel ne the special money why ma de be nyushinga why ma ne ho ho ma ne ni ashka ya beda consonant ku pi yushi pa zu gni the ho ho ni vowels ku pa yushi on pa de yu ma sama dao shinga ne on pa de a e i o u ma ne ni ma zu ka yang ma zu ma ta da se ni su jang ne ima mi chu lu shi da the ho ho ma ne ni why ga ne ma zu ma ne ni 우리 네콜리 베그 항항네 그러니 ABCD 니냐 지서 유코담보도 뒤트니 마 유만이 왕네 빠조베다니니 BCD네 FGH 네 JKLM 아니 POQRST 네 아니 VWX 네 제그방네 어퍼도 요트가지네 빠조가 영어 마조만네 AEIOU 네 sometime 디호호만네 와이마가 영어 오바 알레니 수주티 관리는 땡과 날랭네 땡과 나마 당아 땡과 조선 유자즈랑아네 cat 베다 C A T cat 네 안냐네 비싱아 안냐마데 cat 베다 니어과트 A 마타 홍네 A 마나싱아 마츠 마타다 시티다 시티에 디추나 땅네 빠츠와디다 우리 유마즈쇼 마포드 cat 베다니 안냐 A 타하 보드 egg 아야프마데 근테 egg g ma de bu ha be gni yu chuma jing ni g le be na tang g wa shi men egg e ta wa ne egg be ne ay fu ka yu shin ne heat ma de ga ai ta hang top ma de gni o ma ta ha cut ma de gni te yu ma ta hung ne o ta ma ta da chu ji shi ai ta hung ne big ma de gni car airport nga ne gas hair doctor boy dress flower and match ne the 44 jima de ni ko vowels mata ha ma pe do就是ma zu mata ha ma pe do就是你ima mi do lo shi chu ji ngang ne de ba teng be ta n d f bu ha da ni chu ma ja ne i zu ku ma ja la be ge a n d be de ni and all be ji e mata ha pe do li ku ji chu ji on peut de yo ma zu ma gne li ta da sen ni tu zu chi lo shi ngang o ma peut de yo ti ma masama do shi ngang ne amwe ti ma why ma de nan leng ne why alikas pretty lu bia do ma deng ne o ma peut de yo a be de ni ti khwa gni why ma ni ti ho ho ma ne te di kwa ta hung ne vowels ka yu shi ti ma de ti ma ta hung shi ti ma why ma de I se ta hung shi ne ma peut de yo yi na ni ma zu ka yu shi ti ho ada pa zu di ho ho ma ne ti khwa gung ne es ma di behada ma zwang ne gnin pa zu ma ku da ni yes ole be ji shi y o u ne u ma de gni y ma ta hu pa zu ka yu shi yi da ti ma ne te ma zu ma ka yang ne jak ma de guli ting ne o pa de ti ho ho ma ne ya be the letter y is sometimes consonant
and sometimes is vowel ne ti kho ne le ma cho chu yu sha be ma ne ma su ma da ala su chu ti ma kwa ne yu consonant ma ji za zi wang ne ma pe de ja mu ti ma de ti de ma de ma cha ni sha de ni ti ma de su le ne ti ma su gu da lesson 2 ma de gi dung ne lesson 2 ma ne ni amu ti ma de shafla ne ada ti ma e ma ze and ti din kuma ga ma sa ma do je pran an nga ko ni now ma ka na tang ne that we use a and manani in front of now ma khit the yu shu be e chuma khit the now ma chuma khit the yu shu e ma se and mani ni be shu ngo be ma pe de jo now ba de ma yu ji su dang ne what is a noun ne now ma shin ha be a noun is a person la chu ti yu a ju place a place ne o ma ni me ti me a ju ane I think ne ish think or animal kwashi de gni li beusho now bedo mani ama podo je de kwasu ne a banana be de ni yamato tito madeni banana oli beusho ne walinga a banana one banana oli be ma chang ne a banana be de ni yamato tito oli beusho kaya a cat ne anya ti ma beusho be a cat I have a cat madanya ti manyanga oli be jeje ada an egg be de ni aya futi fo bang ne ala dipani e mata long ne tikwa khthya to chuma khthya man khthya josh ti chukwana ni an ma ku jobe timai ma consonant ma kwa tilik e shu ku ha be gni ma ni ku ma chang ne ma de ni tena vutwa ma to zo yi vutwa ti chuma kwa vutwa ma kwa pa chuma jwa da ne ni e ku na tu jobe wala be ge ma chuma sa ni jwa da ne ni yu na ni e di kuda ni egg oli be ma no shu be en mata na do je en ma e yu do ma ni e yu ka ma ni oli ka ja be on po de jo an egg ma de tiu zwa ka na ni chu feng ne an egg be de ni I have 44 be shu be to kwa na ne a head be de ni la ho ti chu be shu ne titi kwa na ni ivu to ma kwa consonant pa chung ma pe do ide e ma ta hu shu ma pe do ma uli ngong ne a n ma yu do ma ni ada ti kwa na an apple be da ni apples ti se be da ni e ma ko jo vu to ne a p p l e apple ma ni apple ti se be ne apple oli be ma ju ma pe do n ma ku na to ju be ma pe do ti kwa ivu to ma to zo ji kwa e I O U ti zuma jula da ni en ma ku na to job en ma on peut dire quoi e ma ni vuto un peu ko jo peut do an egg or an apple ne an apple be ni of anga apple city sung se a pig ne ayu ti ka a dog ti kwa jo ni ti ni consonant jo ma peut do en ma ku ma chang ne a dog an elephant ne ti man ni magati ka e ma na ni ti kwa jong ne vowel ma ngam pu de ma cho ma de an elephant be de ni magati ka oli bu shing ngam ne an ant be de ni boluti ma ngam ne ote ti kwa e ma go ju vutung ne o ma pu de jo yin ni en ma ka yu shinga en ma ti ma sa ma to she e ma ko ya en ma ko ya simple ne sa za na ta do ne ni consonant pa cho ma vutwa ma kwa khthya ma ko ti jwa che bang ne ka jwa be ti to vutwa do de na tang ne oda ne ni ti ma be ne akka oli be na tang ne en ka oli be ma jish ti kwa ne ni consonant ma ma pe de vutwa ma ko oli sa za na to je a boy be de ni za ti yu za pa za ti yu ba ma ngawong ne an umbrella ne an umbrella be de ni yesa ti khu be shinga ti kwa yu ma jo ti ne o ma pe de jo yu ma jo da ni en ma ta na ta be dong ne o ma ni zazi wa bang ne an orange ne te ma ni ko ko ti se oli ba ma ngawong ne te kwa o ma vutwa ma pe do consonant ko jo ma nga ma cho ko jo vuta da ni en no ma ko ma jina do shinga ne ti ma ria be gni an orange ne ko ko ti se te ma de ni an orange ti khida be ne an orange oli ti jo be fne an orange ko ko ti se an apple ne nganya an egg oli be jishinga ma ni consonant mate e ma ze en ma ne akwa yu be ni now ma khthya yu shinga ne in front of now ma khthya yu shinga de ne now ju junga ne
khit thamani lenga ke samani ma pede jo a ma yada ne b ko jo vutu shabele f ko g ko ti fuma da jene a be na tu shinga oba ada n ko a ko jo vutu shi e ko jo vutu to twa jide ni timma di beda ni to now ma timma di beda ni ti parteng beleng nale nye go timma beleng ne nye go timma be da chair ba ne nye go de a chair be be jishung ne give me a chair ngade nye go timma gle bishi ada timani si ko vutu ambe de e mata na to shite ada dipabe de ngade apples tis gule be da give me an apple ne apple be ma jishe en makna to she amane ni tikfa ko jo vutu la be tani apple ko jo ma ko jo vutu ambe de en makna to she be ma po jo timani suchu ti ko ne ulingong ne ala yu suchu ti ko lesson ti ko na ne ti ta jmali suwang ne gulin ni yu sukadan ni tima consonant and vowels mane ashinga be do yu sukawang ne tha ko jo example teng gri mak ne why mane ti ho ne ni consonant ga ya vowel ga ya ne oli pesma funga da e ma se en ma ko yu do ma ga jaba ma ka ne no ali ma jas ne oli lesson an le neng ne gro ma ko ta le sholi phuma ga ne nga ada tima ga suja ju bang be hang ne hanani te singular masam ne plurals nouns ma ti ma de ma do ngau ne timma da da ne ali yunata ni ma de sa jo da ali yunata o ma ne ni lesson 2 ma ko uli ma do ngau wa ne a just ho khwa tia see you next video a just de ho khwa